Aji ami khan logote Nagaland Liquor Total Prohibition Act 1989 laga ekta kotha kobole mon ase. Ami khan society tu itu legislation tu hatai dile kiman bi biya wala hobo, ekbar bhabi sabo ahibi. Itu NLTP Act to hoile Nagaland State Legislative Assembly pora 1989 te ekta Legislative Act bonai dise. Aru itu laga asol kam to hoile Nagaland te mudu kinia aru bikri nokoribole itu karone pass kurise. Itu legislation kam chuli kena jabole tu state government opor te bishi takot ase. Ami khan nijor ke ekbar uthi sabo ahibi. Itu 20 sal opor te itu laga kam tu kagos te likhi kena thakia nishina cholai ahise na nai? Itu ban uthai dia pora government aru dhun manu kunuba he poisa labh pabole ase. Kintu itu pora public karone dangor loksan hobo. Ami khan kotha koa to hoile mudu pora ani dia bimari kisim kisim, mudu khai kena ghor te jhagara aru dukh sukh alag alag ani dia, mudu khai kena mara mari kuria, mudu khai kena gari accident hoi ja, mudu khai kena pakala kam kuria, aru bishi ase. Bhabi sabi, mudu kha pora hospital ICU te kiman bishi wala hobo. Aru time nohoa kite lora swali jan kiman jabo. Itu kotha to hoile ene niyom som pora kotha koa nohoi. Hoile bi NLTP Act hatai dile aru bi kiman ami khan laga halat biya wala hobo, itu laga kotha koi ase. Hoi, NLTP Act to hoile perfect nohobo pare. Hoile bi likhi kena thakia nishina kam kurise hoile ami khan manu bishi bachai kena aru rakhi dibole paribo. Itu laga purpose to hoile ekdam ideal dunia ekta bonai kena rakhibole laga nohoi. Kintu aru bishi biya wala scenario pora ami khan bachai kena thakibole mon ase. Itu pora ami khan sob aru ekbar bhal pora bhabi sabo ahibi. Kile etia karone he labh pabole bhabibo? Ami khan laga lora swali karone bi ekbar bhabi sabo ahibi. Itu video sai dia karone thank you.